Kita tahu suhu udara di kutub utara sangat dingin, bahkan sampai di bawah 0 derajat Celcius. Uniknya, meskipun di kutub utara sana suhunya sangat dingin, tapi suku Eskimo tetap memiliki kulkas di rumahnya. Loh, bukannya sudah dingin, kenapa masih butuh kulkas? Ini penjelasannya. Di kutub utara suhunya sangat dingin, bahkan mencapai angka minus atau di bawah 0 derajat. Tapi suku Eskimo tetap memakai kulkas di rumahnya. Ternyata kulkas atau freezer di sana fungsinya kebalikan dari kulkas pada umumnya. Jika di tempat kita, kulkas untuk mendinginkan makanan atau minuman, kalau di sana kulkas berfungsi untuk menjaga agar makanan tidak cepat beku. Dengan kata lain, sebagai penghangat karena untuk mencegah makanan menjadi cepat beku. Lalu bagaimana jika ada salah satu keluarga yang tidak mempunyai kulkas? Tak perlu khawatir, ada cara lain selain menggunakan kulkas, yakni dengan cara alami, memakai kulit binatang. Caranya dengan membungkus bahan makanan menggunakan kulit binatang tersebut supaya tidak cepat membeku. Biasanya cara tersebut dipakai oleh suku Eskimo Yupik. Mengagumkan, meski hidup di suhu yang sangat dingin, tapi suku Eskimo masih bisa menjalankan aktivitasnya dengan normal. Dilansir dari Hybrid. Terima kasih telah menonton video dari Info Unik dan Kreatif Channel. Jangan lupa klik subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.